volet de l'intervention interne, باش نحكيو على les stratégies de récupération. Donc شفنا les causes des blessures, شفنا les méthodes de prévention. OK, شفنا les méthodes de prévention physique, شفنا les méthodes de prévention stratégique. On a fait le tour, je crois. توا باش نتعداو على les stratégies de récupération. كيما علاش نحكيو على les stratégies de récupération كيما شفنا في اول المداخله انه les mésocycles compressés. شفنا l'étude اللي عملها دوبون في سيلتيك غلاسكو كيفاش le nombre de blessures وقت اللي يكونوا عندنا 2 matchs par semaine comparé à un seul match par semaine, le nombre de blessures il est énorme, la différence est flagrante. Donc أول حاجة باش نحكيو عليها باش نحكيو على البيريوديزاسيون des stratégies de récupération. كما شفنا بكري البلانيفيكاسيون de la prévention, il faut périodiser et planifier les stratégies de récupération. علاش؟ على خاطر les besoins individuels ماهمش كيف وقت اللي انت باش تحب تحط un travail de récupération ولا باش تحب تحط un programme nutritionnel de récupération ولا باش تحب تعمل des séances de décrassage نتاعك ولا de régénération, il faut prendre en compte les besoins individuels avec علاش il faut les planifier. في الphase de préparation générale, la récupération elle diffère de la préparation physique spécifique. Donc انت عندك une stratégie de récupération وقت le travail physique général مختلف على مختلف على الاستراتيجي نتاعك وقت اللي تكون في الفاز دو بريباراسيون سبيسيفيك وتفرق زاده كيف وقت الفاز كومبيتيتيف تفرق وقت اللي فما لي فواياج وقت اللي باش تسافر فما لي ديبلاسمون نتاعك سورتو اذا يكونوا متعبين زاده كيف لازم tu dois mettre en place des protocoles de récupération spécifiques, surtout durant les déplacements, pour réduire donc la fatigue accumulée, notamment à l'approche des compétitions. زاد كيف لازم تاخذ بعين الاعتبار l'historique médical كما حكينا عليه بكري ou les anciennes blessures, les sportifs concernés par un plus grand risque de blessure en raison de leurs antécédents ou du sport qu'ils pratiquent sont susceptibles de bénéficier de stratégies de récupération additionnelles. انت كي باش تعمل الديكراساج نتاعك ولا باش تعمل الريجينيراسيون نتاعك الملاعبي اللي عمره 34 و 35 سنه ماكش باش تتعامل معاه ماكش باش تعطيه نفس البروغرام كملاعبي عمره 18 سنه ولا 19 سنه جوور يعاني من لي بليسيور كرونيك ماكش باش تعاملوا كيما ملاعبي اللي ما عندوش مشكله او نيفو معناتها فيزيك ولا مسكولير. دونك كيما قلت لكم زاد كيف الفاز دو بريباراسيون فيزيك جينيرال تفرق على السبيسيفيك تفرق على الفاز كومبيتيتيف. اي لي كرويونس شنو هما لي كرويونس؟ نقصدوا بالكرويونس اللي دو نومبرو سبورتيف rapportent une meilleure sensation de récupération et des courbatures moins intenses grâce à certaines méthodes de récupération. يعني اللي عندهم ساعات ملاعبيه طقوس خاصه بهم فما ملاعب يقول لك انا ما نحبش مساج مثلا 2 جور قبل الماتش ولا 3 جور قبل ما يحبش يعمل مساج والا ملاعب يجيك يقول لك انا خويا بعد لي ماتش مستحيل نعمل لك مساج. ساشون انت تعرف اللي عندهم اللي المساج مثلا عنده une incidence positive هو il a une croyance اللي est donc انت le plus important c'est que le joueur se sente bien. اذا الملاعبي même si la méthode elle n'est pas scientifiquement prouvée, il est important de prendre en compte ces croyances qui peuvent s'avérer très puissantes. نجم يكون عندها تأثير أهم. أنت تعرف مثلا اللي باش تعمل بال de glace sur le plan scientifique, il est avéré que l'immersion en eau froide elle est bénéfique. الملاعب يقول لك أنا كي نعمل البال de glace راني نقعد نهارين 3 أيام ساقي يوجعوا فيه. Tu dois prendre ça en compte. Donc, أول stratégie باش نحكيو عليها هي النيوتريسيون والhydratation. هذا حطيت لكم un plan qui a été rapporté donc par Rankodas Dawson en 2017, un plan nutritionnel pour bien récupérer après un match de football.
هذه التايم لاين تاع الاستراتيجي نوتريسيونيل hydratative. اوكي ملي الملاعبي يكمل الماتش بتاعو immédiatement après le match راح تشوفوا الفلاش بتاعي jusqu'au coucher. Donc immédiatement après le match الملاعبي ننصحوه باش ياخذ une boisson de récupération تكون فيها 40 grammes de whey protein plus 60 grammes de sucre, donc une boisson à index glycémique élevé. Consommer des glucides sur le terrain et sur le trajet jusqu'au vestiaire. معناتها ملي الملاعب يكمل الماتش بتاعه مازال متعدي مازال في الفيستير مازال ما داوشش ياخذ البواسون هذه بروتيني avec un index glycémique élevé. من بعد 30 à 60 minutes après le match معناتها يدوش الملاعبي ويروح على روحه ياخذ un snack يكون فيه en moyenne 60 grammes de glucides, exemple le morceau de patate douce. En général في les clubs de haut niveau يعطيوهم له في الفيستير يبدا مازال في الفيستير مازال ما روحش يعطيه السناك نتاعو وياخذه معاه. durant les 3 heures post match في الثلاثه سوايع اللي يجيو بعد الماتش دونك كو سو سوا في الطياره باش يسافر والا في الكار باش يسافر والا رجع للوتيل وباش يتعشى دونك ياخذ لو ريبا برينسيبال يكون متكون 40 غرام دو بروتين لونت بلس 30 غرام دو سكر. اوكي هكا فما لي زيكزامبل ريزوتو او بولي او شامبينيون ياغورت كريك ديسير ا باز دو فروي هكا عندكم المنيو حاضر. 6 heures après le match اذا الملاعب معناتها تلقاه مازال ما رقدش وعدى 6 سوايع بعد الماتش il faut qu'il prenne donc une collation تتكون من 40 غرام دو بروتين لونت. كي نقولوا بروتين لونت بيان سور نحكيو على الكازيين بلس 30 غرام دو سكر donc index glycémique bas, exemple fromage blanc avec quelques biscuits, caséine mélangée avec des fruits rouges et du lait. On va يعمل donc au coucher يشرب une boisson de récupération, donc un grand verre de jus de cerise ou la jus de l'antioxydant هذوكم تاع شو اسمه البيتراف مثلا دونك ويرقد هذايا. دونك سي ان منيو معناتها حاضر تاع اللاعب ملي يكمل الماتش بتاعو لين يروح يرقد sur le plan nutrition et hydratation. تو باش نحكيو على الكاليتي نوتريسيونيل في الاستراتيجي تاعنا. فما ايتود صارت هذه en 2016 جربوا en fait على 340 adolescents sportifs de haut niveau pendant leur année scolaire. جربوا un groupe عطاوهم un régime à base de fruits, ok, ou groupe عطاوهم régime à base de légumes, ou un groupe عطاوهم un régime à base de poisson. باش نحكيو توا على الكاليتي تاع الماكله اللي نطلبوا من اللاعبيه تاعنا باش ياكلوها. بالاخضر هذه atteint معناتها qui ont eu des blessures, وبالاحمر qui n'ont pas eu donc de blessures durant l'année sportive نتاعهم هم. Donc c'est un échantillon représentatif puisque نحكيو على 340 adolescents sportifs de haut niveau. OK. Donc هذا بالنسبه للي fruits, هذا بالنسبه للي légumes. شوفوا وقت اللي يعمل un régime à base de légumes le risque de blessure يبدا ينقص. وكيف كيف un régime alimentaire à base de poisson, donc de protéines et d'oméga 3, le risque de blessure زاد تاعو كيف كيف ينقص. Donc imaginons اذا كان احنا هذوم الثلاثه ندخلوهم مع بعض, اذا نعطيو ولا الديتيتيسيان اللي يخدم في ليكيب معنا ولا النيوتريسيونيست اللي يخدم مع النادي ولا المنتخب بتاعنا يحضر لهم معناتها tout au long de l'année ولا tout au long du stage un régime alimentaire équilibré à base de fruits, légumes et poissons. نلقاو اللي diminution du risque est de 64%. شوفوا لهنا من اللوطه moins 64%. Suivre les recommandations nutritionnelles réduit le risque de blessure de 64%. يعني اللي حكينا عليها احنا بكري tout ce qui est stratégie physique ou stratégie moyen stratégique, moyen physique de prévenir, il suffit d'avoir une bonne alimentation تنقص le risque de blessure تاعك 64%. 8 heures de sommeil par nuit en semaine يعاونك باش تنقص في نسبة الإصابات ب 61%. Dormir plus de 8 heures par nuit en semaine
est associé à une baisse de 61% du risque de se blesser. معناتها تخيلوا اذا ما عندكمش possibilité باش تعملوا مثلا des interventions physiques هذوك الكل ولا ما فماش ماتيريال متاح جوست لو فيت اذا الجوريت نتاعك مثقفين واعيين فيما يخص النوتريسيون والسومي بتاعهم donc vous pouvez réduire معناتها plus de 60% le risque de blessure. هذه زاد كيف étude صارت en 2014 على الرelation entre heures de sommeil et blessure. العلاقه بين ساعات النوم والاصابات. نلقاو اللي les sportifs qui dorment en moyenne moins de 8 heures. OK, les sportifs اللي يرقدوا اقل من 8 سوايع في الليل ont 1,7 fois plus de risque de se blesser que ceux qui dorment de 8 heures à plus. Et donc, c'est des études scientifiques établies. ما عادش نحكيو على رعوانيه ولا على حاجه معناتها راهو الملاعب غيرمون كي نحكيو على هيجين دو في نحكيو على نوتريسيون اكيليبري ونحكيو على 8 heures de sommeil par nuit نحكيو على réduction de معناتها 65% du risque de blessure. الاخرين les 35% اللي يقعدوا نجموا نكملوهم بالبروبريوسيبسيون ونكملوهم بالترافاي معناتها تاع الشارج دونترينمون والترافاي دو سبرينت والترافاي دو رونفورسمون. مي la meilleure stratégie هي stratégie تاع l'hygiène de vie. كنقولوا hygiène de vie نقولوا nutrition de qualité et sommeil de qualité. هذا مش يرقد 8 سوايع مثلا من يرقد 6 تاع الصباح واحد معناتها نحكيو السومي تاع الليل. Les soins ou l'hydrothérapie, on doit aussi les inclure dans la stratégie de récupération interne. On a la cryothérapie qui تطلب من اللاعب تاعك باش يدخل dans une chambre cryogénique à moins 110 degrés pendant 2-3 minutes. Les bains froids, l'immersion en bain froid à une température inférieure de 15 degrés Celsius avec une durée de 15 minutes. Les bains chauds à une température supérieure à 42 degrés Celsius pendant 15 minutes. Le contraste dans les bains froids chauds, je تطلب من اللاعب بتاعك باش يعمل باش يتعدى من البان فروid للبان chaud 5 fois pendant 2 minutes. Donc يعمل 2 minutes bain froid, بعد يتعدى 2 minutes bain chaud, 2 minutes froid, 2 minutes chaud, 5 fois. معناتها الكل في كل 10 minutes. Les massages et le foam roller, معناتها tout ce qui est compression musculaire. Donc, c'est des soins qu'on doit inclure dans la stratégie interne. Dans la stratégie de récupération interne, باش نحكيو على régénération biologique et physiologique. لازم وقت اللي تبدا تريني عندك فكره على الشارج اللي باش تعطيها وقداش تستحق راحه. معناتها l'effet de surcompensation والeffet معناتها تاع الديسباريسيون معناتها des effets négatifs تاع l'entraînement اللي انت عطيته. دونك شارج تاع الماتش نعرفوا اللي هي تتنحى تنجم تقعد 72 ساعه باش تتنحى. parfois في des matchs d'un enjeu très grand et à très haute intensité ينجموا يوصلوا يقعدوا جوارات تاعبين حتى 96 heures 96 ساعه. Mais la moyenne معناتها entre 48 et 72 heures. هذا داخل في الريجينيراسيون بيولوجيك et physiologique. لازم تعرف معناتها انت بعد الماتش l'importance تاع السيونس J+1 والسيونس تاع J+2 et même la séance تاع J+3. Mesdames, il a été établi que la charge تاع الماتش تقعد في الساقين jusqu'à 72 heures. L'endurance capacité donc de 24 à 30 heures. L'endurance puissance de 40 à 48 heures. Donc لازم تعرف وقتاش تحط séance تاعك تاع الكاباسيتي وقتاش تحط séance تاع البويسونس. Vitesse anaérobie à lactique 24 heures. Vitesse anaérobie lactique de 48 à 72 heures. La force musculaire maximale تقعد في البدن 40 à 48 heures. Ou la force vitesse explosive تقعد de 24 à 36 heures. Donc trace تاعها تقعد في البدن حتى ل 36 ساعة. Donc il faut bien savoir construire le microcycle et bien agencer les séances. Régénération, مازلنا في الرégénération biologique et physiologique, مازلنا في نفس الموضوع. الروتين de récupération après match.
Donc, شفنا بكري الروتين de récupération après match au niveau donc nutritionnel et hydrationnel. Donc, je نحكيو شوية على l'entraînement. Donc, immédiatement après le match, كيما حكينا hydratation avec 1,3 litre d'eau par kilo perdu durant les 6 heures suivant le match. Donc, قد ما خسر كيلوات هو في الماتش تعرفوا في les équipes de haut niveau دوبا ما اللاعبين يكملوا الماتش بتاعهم الكيني ياخذ لهم البوا بتاعهم باش يعرف كل واحد نيوتريسيونيست قداش يعطيه ماء وقداش يطلب منه انه يشرب ماء. Donc, par kilo perdu, 1 litre d'eau pendant 6 heures. Immersion en eau froide, température inférieure à 10 degrés pendant 10 minutes. Immédiatement après le match. Hein. Contraste froid-chaud pendant 2 fois 5 minutes. يعمل bain froid ou chaud. Nutrition riche en protéines et carbohydrates كما شفناها. Sommeil supérieur à 8 heures. Donc, الكل اللاعبي مطلوب انه يقوم به immédiatement après le match. من بعد le jour suivant le match كي باش يجي اللاعب باش يعمل la séance de régénération et de récupération active. اول حاجه يعمل 10 minutes de foam roller. Le foam roller تاع الكompression musculaire, 15 minutes vélo, 15 minutes étirement actif, 15 minutes jeu technique كيما التنس ballon ou bien l'aquagym. Le jour après le match. Ou bien sûr, si nécessaire, le massage. Exemple par l'équipe nationale anglaise, Espoir, ok, كيفاش يعملوا J+1 donc la veille كانوا لاعبين match توا باش يجيو باش يعملوا une séance de récupération donc avec le foam roller باش يعملوا la compression musculaire, les étirements dynamique et actif. Ok. Et vous, le vélo. Donc, de préférence, il y a dans 15 minutes de vélo. Les étirements dynamiques. Donc, bien sûr, c'est dirigé l'année par le kiné, le physiothérapeute par l'équipe nationale anglaise U21. Donc, c'est des mouvements dynamiques في البيسين. Je tire la vasodilatation, la vasoconstriction au niveau donc des muscles. Hop, on va l'immersion donc l'eau froide ou l'eau chaude. Donc le contraste bien le bain froid ou le bain chaud.